Sanırım batırdım. Ama bir aksolotl olsaydım yeni bir uzuv çıkarırdım. Sakin suların derinliklerinde bir mucize gizli, aksolotl. Bu küçük su ejderhası doğanın kanunlarına karşı gelerek büyümeyi reddediyor. Bacağı mı koptu? Haftalar içinde yeniden çıkarıyor. Kalbi mi hasar gördü? Sanki hiçbir şey olmamış gibi kendini onarıyor. Dünyada onun gibi başka bir canlı yok, kırılgan ama inanılmaz derecede güçlü. Aksolotl, kayıp bir dünyanın sessiz bir hatırası, yaşam için bitmeyen bir umut ve gerçek bir belgesel ruhuyla bu harikayı gün ışığına çıkarıyoruz. Çünkü bazen en büyük sırların en sessiz sularda saklı olduğunu biliyoruz.